Śląsk ma prawo, ma swoją kolory, ma swojego piastowskiego orła, ma prawo wrócić i domagać się uznania swojej tradycji i odmienności. Ma prawo do tego, żeby państwo polskie miało więcej woli, żeby uznać Ślązaków jako grupę etniczną, dlatego że to jest dobrze nie tylko dla nas, ale i dla Polski. Nie ma w nas, podejrzewam, nikogo, który byłby jakimś zajadłym przeciwnikiem Polski, dlatego że nie jesteście nacjonalistami i wy jesteście Europejczykami i myślę, że to jest ta najlepsza droga do naszej najbliższej przyszłości, o którą będzie walczyć bieżące lata.